Azake onse amene anayamba nawo pachiyambi ali standard 8, ndi udzapezeka Luka ali kukapitiriza standard 3 pano. Ndiye zeru zinali zovutirapo posamapita ku sukulu, kenaka kumalephera kumakhazikika kamba kosowa thandizo lina. Kumene anali ndi seko ya level 1 yoti mwina mwana akukanika kupanga lembo kuti alidziwe lembo, koma anapezeka kuti iye anapusha from kumene kuja ndikufika ku story ndikuyankha mafunso. Ndiye tinakhala ndi chidwi kwambiri kunena kuti mwana amene akulimbikira nafenso titaniso tilimbikire. Ndiye panopa Lucas 1000 nunyadira chifukwa cha bungwe limene linabwera, wadziwa kuwerenga ni kulemba ndiponso kumva, lumamvetsetsa kuti amamufunsa atachoka ku sukulu amayankha ngati mmene zimatha kufunikira. Yani makhamwira namba 10, koma pano pa zinthu ine kwa ineyo zinasintha makha namba 1. Ndiye nitaona kuti ayamba kuwulutsa sukulu namba 1, naona kuti ni Luka 1000 wapambana, ndipo chinakhala chinthu choninyaditsa kwambiri kuti nyengo zake zimene wayenda Luka tamuchedwetsa kale sukulu, koma asaone uchedwa, koma ni mmene alili iyeyi sukulu apitirize. Ndipo mpaka nasowa choti niwathokozera aphunzitsi wake pa zeru zimene amupatsa kuti adziwe ulemba ndi kuwerenga. Niliwonyadira mpaka pano.